mu ngo nyinshi ngo usanga hari ukumvikana guke mbere ugasanga umukenyezi atabubasha afise ku butunzi bw'urugo. Ni muri iyo ntumbero ubushikiranganji bw'agateka kazina muntu bwatunganije uruganda kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 14 Rusama umwaka wa 2019 bufashijwe n'ishirahamwe Ceres mu ntumbero yo kuraba ingene bogarukira ingo. Reka twumvirize umushikiranganji Martin Nivyabandi. Murakoze, murazi yuko ibwirizwa shingiro ry'igihugu cy'u Burundi cahaye umuryango ikibanza ca mbere nk'umushinge w'igihugu cyose. Hanyuma rero turaraba ko dusanzwe dufise mu byo baduhaye gukora gukomeza umuryango. Turaraba ico tuma umuryango wo mu Burundi ubukomeye, umukenyezi no bubakanye bagashobora kuba by'ukuri ishingiro ry'umuryango, abana nabo batunze bakahaboneraho. Mu ntara ya Muyinga rero hariho ishirahamwe ryazanye ubuhinga bwo kwigisha ingo no kuzisubiza hamwe, ahari akaboregwe, ahari ubusambanyi, ahari kutubahana, ahari ibibazo, bakicara hamwe umugabo n'umugore munyuma akabitorera inyishu, ahubwo bagasigara n'akarorero mu kibano. Umugambi rero turavuga tuti bitosha ku gihugu cyose, reka ubanze urangurirwe mu ntara imwe turabe ivyamwa vyawo. Twarabonye rero yuko turagendera ingo zari zasambutse, zari zicumvikana, turabona neza yuko basubije hamwe, turabona ko biteje imbere. Ugasanga abantu batagira inzu kubera gusubiza hamwe gusa, basigaye bariteje imbere, baraguze inka, barubatse inzu nziza, baraguze amatongo. Twati ivyiza ntubigumiza hamwe, ivyiza urabishira n'ahandi. Nico gituma rero twaje twiyumvira ati dukoranye abasanzwe baserukira intara, bya bigo by'ingo n'imiryango tubashire hamwe, turabe neza yuko ubwo buryo butofasha intara igihugu cyose kugira umuryango ukomere. Niyo yari intumbero rero y'uno munsi, bose ubwo buryo bamaze kububereka, iyo ntumbero bamaze kuyibereka, bayishimye. Ubu tugiye gukora kugira turabe yuko mu gihugu cyose rero ubwo buryo bushobora kutugirira akamaro. Ikindi nuko mu vyumviro byagiye biratangwa iyo ntumbero ikijya hamwe n'izindi, kuko ari bijanye no kwiteza imbere mu vy'ubutunzi, hari bijanye no gushira hamwe mu muryango, hariho n'ibindi byinshi bica dushira hamwe kugira by'ukuri umuryango ube wikwije. Kuko tuwe turaraba hari igihe usanga mu muryango wabagirira kimwe ikindi ucibagiye, ugasanga wa muryango nta kintu kinini umariye, ko kimwe usanga shisha ikindi. Mbega tugushobora kumenya akarusho ubwo buhinga buzanye mu kurwanya amabi akorerwa abakenyezi? Ego nuko twagiye turabona mu bitigiri cyane cyane nko muri iyo ntara ya Muyinga, kuva umuryango umaze iyo ntumbero imaze gukoreshwa, babanje guhera ku ndongozi, kandi ukiga uri umugabo n'umugore mwese mukaja mu mukiga. Ko twasanze kwigisha gukorera ku mugore gusa, wibagiye umugabo ari wo bubakanye ntaco bukoze. Ukoreye ku mugabo gusa ukibagira umukenyezi wiwe ntaco bukoze. Iyo ntumbero rero bamaze kugenda kwigishirizwa hamwe, bakumva ibintu co kimwe ibibateza imbere, kandi ahanini inyishu niba usanga ariko barayitorera gusumba. Bobo ababigisha barabereka icyo bakibereye, ariko kenshi rero ko bagenda baramarana umwanya, ko twasanze ako kanya batamarana nyene. Hari abantu usanga bararongoranye, ari umugabo n'umugore bamaze imyaka 10, umugabo ntibarigira bamarana, kiretse kujyamana mu gitanda, baragira bamarana iminota 10, iminota 20 ariko baraganira. Bari umwanya mwiza rero gusa kuja hamwe no kuganira no kwibuka bimwe bya kera. Abantu bakireshana cyane babaronderana gose, uko imisi haca niko bigenda biragabanuka bivanye mico yacu, bimwe biukuntu umugabo atiza ko yitwara gutya, umukenyezi atiza ko yitwara gutya. Aro niho babashira hamwe bakabereka inyungu y'urugo aho iba. Ibyo bice bituma rero n'ubutunzi bwiyongera haba mu karere, kuko baca bakorera hamwe, ugasanga bamaze gutanga amahoro. Ingo nyinshi zigize amahoro n'igihugu cyose yagitekana. Hari ibintu byinshi
ko tutabayeho neza mu ngo zacu usanga dukoresha inguvu ibintu tugashaka gukoresha ingimba kandi kuko twavuye mu ngo zacu bitameze neza atabadushigikiye atabaduteye intege twe ni kamaro kanini tubona rero twabonye muri ubwo buhinga n'abandi bakoresha ubundi buhinga aho dushaka kuzobwegeranye iyo tutakoresha ubuhinga bose bashobora kumva uburyo busuzuma bishobora no koroha